Niin, nyt eikö olema kuultaa? Aika hea. Tere õhtust ja alustame siis 16. veebiseminaariga, mida peaksid lapsevanemad teadma virtuaalmaailmas valitsevatest ohtudest. Vabandan väikese tehnilise probleemi pärast, arvuti jooksis lihtsalt kokku. Räägin nende reaalsete ohtude pinnalt, millega meie veebikonstaablitena igapäevaselt sisuliselt kokku puutume. Ja esikohal olen pannud siis erinevatest nutiseadmetest ehk nutitelefonid ja tahvelarvutid tingitud ohud. Teisena varguse kelmused, sealhulgas erinevad internetimängudega seotud probleemid, küberkiusamine ehk identiteedivargused, solvamine, norimootode kasutus ning ka võõra konto kasutamine või rahvakeeri häkkimine. Ning kõige viimasena olen välja toonud siis probleemi nimega pedofiilid. Nutiseadmetega on tänapäeval selline lugu, et sisuliselt on nad meiega igal pool kaasas. Need kasutatakse absoluutselt igal ajal, igas asendis. Ta tulgas ka õhtul enne magaminekut koolis teki all, koolis tundide ajal. Ma julgen väita, et see nutitelefonide kasutamine vähendab oluliselt meie mõtlemisaega, ehk siis seda, kui palju me mõtleme, mis teo tagajärje peale. Et kui on see telefon on meil kaasas, siis hästi kiire, hästi lihtne mingisugune postitus. Kas näiteks olen Tallinna lennujaamas, enda perega Egiptusesse, lükkab ka Facebook üles ilma, et oleks saanud mõelda, mis saab pärast, kes see laevad ja nii edasi. Ja kogu meie digielu on tänapäeval sisuliselt nutitelefonidega seotud, ehk siis kõik võimalikud Facebooki kontod, Gmaili kontod, jooksevad sinna sisse, toimub kogu aeg sünkroniseerimine ja see kõik viib meid selleni, et tegelikult nutitelefon või tahvelarvuti peaks olema üsna korralikult turvatud. Paraku praktika näitab seda, et väga palju kasutab väga lihtsalt lukke, väga lihtsalt paroole ja need nutiseadmed on reeglina tugevalt alaturvatud. Et see esimene turvalisuse variant võikski olla just ekraani lukk. Ehk siis paljud inimesed kasutavad seda kõige lihtsamat ligista sõrmega üle ekraani ja seda tehes ongi võimalik hakata telefoni kasutama. Võtta sealt näiteks saata Facebooki app, kirjutada selle telefoni omaliku Facebooki kontol, mis paraselt pähe tuleb. Või lugeda tema meile, surhata tema isiklikes fotodes ja pääseda sisuliselt ligi kõigile tema andmetele. Seega esimene mõistlik soovitus olekski kasutada normaalselt ekraani lukku. Tihti pakutakse, et see mustri joonistamine ekraanile, et see võiks olla mõistlik. Seda kahjuks see nii ei ole. Kelle nüüd võimalus on, kelle nutitelefon kuskil läheduses, võtke ja vaadake oma nutitelefoni ekraani külgu valguses. Ehk siis nii, et valgusallikas näiteks lambist langeb valgus, langeks talle iljad peale. Ja sealt on näha, et tegelikult see muster, mis te ekraanile pidevalt joonistate, on muu rasukihisest üsna hästi näha. Ehk siis selleks, et kellegi võõra inimese telefon avada, piisab ka selleks, kui ma võtan seda telefoni, vaatan korral aknast tulevast valgust näiteks peale ja joonistan sinna selle mustri. Et selles suhtes võiks siiski kasutada kas PIN-koodi või parooli, need on oluliselt turvalisemad. Ja selleks on vältida, et nende telefonid ikka juhtub see, et nad lähevad vajas kaduma. Vältida seda, et keegi võõras, kui andmetele ligi saab, oleks mõistlik oma telefoni sisu ära krüpteerida. Seal hulgas ka mälukaart, mis telefonis on. Muidu on variant selles, et telefon kaab ära, telefoni enda sisu on krüpteeritud, aga ma ütlen selle mälukaardi, sealt on arvutud raha ja selle inimese isikliku andmed on ikkagi, mille tegelikult vabalt kätte saadavad. Kindlasti ei tohiks alahinnata nii-öelda remote access võimalust, mille paljud telefonitootjad on siis loonud kas läbi enda isikliku accounti või mida pakuvad erinevad turvaäpid. Sellel peangi ma silmas seda, et
telefonis jookseks tagataustal mingisugune äpp või on Samsungi telefoni oma, ikka näiteks Samsungi account, iPhone omadel on oma Apple või see iTunes account ja siin on sisse logides läbi veebiliides on võimalik näiteks vaadata, kus mu telefon asub. Samuti läbi selle on mul võimalik telefoni sisu ära kustutada, mul on võimalik saata sinna telefoni sõnumeid, selle telefonile helistada, mis on ka näiteks väga hea variant, kui telefoni juhtub kodus, jäägitud kuskile koduma, kui võtate arvuti, lähete arvuti kaudu oma sinna turvaäppi või telefoni toote kontole sisse, annate seal telefoni käsu helise ja siis te kuulete, kuhu teie telefon kadunud on. Viimas uuendusel on nüüd võimalik panna ka äppidele paroolid peale. Ehk siis kindlasti võiks selle kasutada erinevate pilveteenuste puhul, näiteks Dropbox, OneDrive ja ka Apple pilv. Ning samuti ka sotsiaalmeedia kontodele, et panna see parool sinna peale, on topelt turvalisus. Selleks, et telefoni kasutada, siis on ühe PIN-koodi, selleks, et äppi kasutada, panen uue PIN-koodi. Ehk siis isegi juhul, kui keegi näeb üle õla ühe PIN-koodi ära, et tahas selle PIN-koodiga tegitada telefoni lahti, siis ei pruugi näha seda, et mis PIN-koodiga te läksite näiteks Facebooki sisse. Ja kõige parem turvavariant, et oleks ka oma taskuväärses laud, ehk siis ei tasuks oma telefone või arvuteid jätta järelevalveta. Et üks selline juhus oli ühes koolist, kus hommikul teavitati veebikonstaablit sellest, et üks õpilane postitas Facebooki seinale kirja, hommikul lähen kooli ja lasen kõik maha. Selle postituse peale hakkas politseis loomulikult juba kiire, kiirreageerijad pandi valmis, ka komando pandi valmis ja see postituse autor või siis eegimise kontoomanik peeti kuski 15 minuti jooksul kinni. Ja hiljem siis selgus, et tegelikult oligi ta kuski peal jätnud oma telefoni laua peale ise läinud kuskile mujale ja sõbrad olid see telefoni laua peale võtnud, libistanud sõrmega üle ekraani, avanud seejärel Facebooki ja kirjutanud selle postituse Facebooki. Et tegelikult see on üsna ebameeldiv äratus inimesele hommikul. Politsei tuli. Jooksis maha, pani käe kaudu, mis politseijaoskonda üle kuulan selle, kuule, mis sa nüüd teed, et miks sa lahad oma kaasõpilis järg tappa. Nii palju siis võitis jäädmatest. Nüüd võitis jäädmatega ka natuke seotud on erinevad kelmused vargused. Ja noorel inimesel üsna tihti on kaks kokkuputallikat. On ostud müügid ja neti mängud ning meendega seotud ostud müügi tehingud. Ehk siis, kes teab oma lapsi või puutavate lapsi, siis mängitakse väga palju online mänge, kus on mitu kasutajat, aga neid mängu kasutajad müüakse, oma vahel vahetatakse, ostatakse enedasi. Probleem on aga selles, et tegelikult neid mängu kasutajaid ei tohiks osta müüa ega vahetada reaalse raha vastu või reaalse raha eest, sest mängu kasutajad kuuluvad selle mängu omanik firmale. Ja nende kasutajate osta müügiga juhtubki see, et näiteks ütleme, teie laps on kulutanud 2-3 kuud selleks, et üks kasutaja võimalikult võimseks arendada ja tahab see 20 euroga maha müüa. Ta leiab ostja, annab oma paroolid sellele ostjale, ostjatab see konto üle, vahetab paroolid ära, raha te lapsele ei anna. Ja nüüd, kui te laps tuleb kas veebikonstaabli juurde või politseis selle jutuga, meil tekitati kahju, et näe raha ei saanud, aga kasutas ilma, siis tegelikult on olukorras, kus kuritegu toime pandud ei ole, kuna paroolid on vabatahtlikult loovutatud ja see õigus seda kasutajad müüa ja sellest raha küsida, noorel samuti puudub, ehk siis varalist kahju tema saanud seadusesilmis ei ole. Ainult asja, mis on temal teha, ongi see, et ta peab minema kohtusse ja nüüd kohtus tõestame ära, et nad sõlmisid lepingu ja selle lepingu sõlmimise ühte osa, siis ostja osa pole täitnud, raha ei maksa.
Siinkohal tasuski noortele meelde tuletada, et on olemas see otsimootor nagu Google ja tavaliselt kõik need inimesed, kes need teisi kasutajad petavad, ehk siis kas mängijaid varastavad või siis vastupidine olukord võtavad raha vastu ja ka nii-öelda kaupa vastu ei anna, on alati kuskil kas Google'ist või mängufoorumitest välja lugeda võimalik. Tuleb panna lihtsalt selle ostust huvitatu või müüja nimi Google'isse sisse ja vaadata, mis ta mõrgutasid välja tuleb. Siin kõrval oleval fotol on nüüd küll krediitkaart ja miks ma ütlesin, et see teema on natukene ka nutiseadmetega seotud. Nimelt millegi pärast salvestatakse ära krediitkaardi andmed, kas siis Apple kontosse või Google kontosse, mis on nutiseadmetega seotud. Ja ühel hetkel võite tabada lihtsalt see ebameedi üllatus, et teile saavub krediitkaardi arve, mis on päris kopsakas. Oli üks juhtum, kus lapsevanem sai, äkki oli see 640 euron arve. Ja selgustki kurb tõsies, et oli ostnud oma lapsele mingisuguse mängu boonuseid ja salvestanud krediitkaardi andmed ära. Laps läks kooli, avastas, oi, näe, ma saan veel osta. Ja lisaks selle, et ainult endale osta, ostis siis ära ka klassikaaslastele. Ehk tegi kingitusi. Ja kui nüüd mängudest kaugemale minna, siis kellel on vanemad lapsed ilmselt mingi hetkel hakkanud osma ka siis interneti mänge, näiteks rolleri varu osasid ja muid sellised asju. See samas soovitus kehti kogu aeg. Googeldage. Pange, kas siis ostja või müüja nimi Google otsimootorisse sisse ja vaadake, mis tema kohtaselt välja tuleb. Siis küberkiusamine. Küberkiusamise peamise foorumid oleks seda ahistamine, aluselt avalik laimamine, sõimamine, mis minu meeles see sõna flaming on tegelikult oluliselt paremini kirjeldav kui sõimamine. Tegemist on sellise sütitamisega, ehk siis inimest torgitakse nii kaua, kui ta hakkab ise sõimama ja lõpuks, kui need kaks osapoolt, kes reaalselt üksteist sõimavad, pöördub veebikonstablite pooles, me loemegi seda, et üks on ühele saad loll, teine vastu on saad loll ja siis on selline vastastikune mõtete sõimune toimunud. Siis selline natuke alati voorum on outing ehk trickery, kus saadakse inimeseks sõbraks, saadakse tema kohta teada mingid saladused ja siis käiakse need saladused avalikult välja. Keerulisemad juhtumid on küberjälitamine, mis tegelikult küberruumis on üsna keeruline, kuna kõik see info, mis interneti toodetakse, on ju reaalselt avalik. Ja ma saan ise valida, kellel ma sa näitan, kellel ma sa ei näita. Selleks on olemas sotsiaalmeedia kanalites erinevad privaatseaded. Tavaliselt on rastnud, kas siis on info nähtav kõigile, nähtav ainult sõpradele või nähtav minu sõprade ja nende sõpradele. Ehk siis küberjälitamist päris reaalses maailmas on lihtsalt keeruline toime panna. Et need, mis siin ülealgul olid, need on kõik sellised asjad, kus politsei paristusõigusliku jõuga väga palju sekkuda ei saa. Me saame küll inimese öelda, kui see, mis teed on ebaviisalt, kas ole hea lõpeta ära, aga me ei saa öelda, et kui sa nüüd ära ei lõpeta, siis on võimalik sind paristada selle järgi. Et karistusõigus rakendub identiteedi varguse ning häkkimise puhul. Tõrval on selline väikene tavelad, mis on erinevad siis kiusamisel ja küberkiusamisel. Ja peamine erinevus on oleks see, et kiusamine on peases maailmas ja näkukontaktiga. Küberkiusamine see vastu toimub 24/7, 365, ehk siis vahet ei ole kus kiusatav asub. Vahet ei ole, mida ta teeb, igal hetkel on võimalik olla mingisugune halvustava sisuga sõnum saata või teda muul viisil läbi interneti kiusata. Mis toob meid järgmise punkti juurde, ehk siis reaalse maailma kiusamine lõpeb ära sealt maad, kus kiusaja ja kiusata vahel on vahema. Aga küberkiusamise puhul seda vahemad ei eksisteeri. Ning erinev on ka auditooriumi suurus, ehk siis ütleme kooli kiusamise puhul, see on lähevadki pead klassikaaslased ja koolikaaslased. Küberkiusamise puhul on probleem, üsna suur probleem ka selles, et ütleme teaks mingisugune
tobe foto, panad siis internet ülesse, mingil hetkel võib see levida väga suurele publikule ja selle väga kiiresti. Reaalses maailmas me alati ka teame, kes on kiusaja, paraku internetis on see näiline anonyymsus, mis seda kiusamist veel omakorda toidab. Ja küberkiusamise puhul üks oluline erimus on veel see, et sellest toidu võib-olla päris maailmas ja päris elust kiusatavast võib saada internetis kiusaja. Ehk siis ta võib oma rollid ära vahetada, oletame, et ta oma koolikaaslasest või klassikaaslasest on füüsilise jõupoolest nõrgem, samas tema IT-teadmised on võib-olla natuke paremad, ta lähebki koju ja internetis muutub tema kiusajaks. Nüüd läheks siis natuke reaalselt kaasuste juurde. Esimene asi on see, mida meilt väga tihti küsitakse, et kas ma võin kellegi fotot kasutada või kas tema võib näiteks minu fotot kasutada. Mitte kellegi fotot ei või kasutada ilma selle konkreetse isiku loata ja see keetab võlaõigus seaduse paragrahvist 46. Ehk siis isiku kujutise õigusnäite kasutamine. Nüüd sama paragrahv käsitleb tegelikult isiku solvamist, ehk siis isiku au teotamist, ebakohase väärtusi nagu isiku nime, kasutamist, kujutise kasutamist, aga tegemist on siviilõigusliku vahekorraga, mis tähendab seda, et tegelikult see kiusatav isik, keda laimatakse, kelle foto kasutatakse, peaks abi otsima kohtust. Ja küll veebikonstaablid püüame nii palju sekkuda, me alati ütleme, siis inimesele, kes näiteks solvab laimat, et foto kasutab, kui olge kena, et võtke see maha, et inimene soovi ja tal on seadustik alus nõuda, et lõpetaksid tema foto kasutamisele, et foto maha võtaksid. Ehk sisuliselt kehtivad internetis täpselt samad reeglid ja seadused, mis kehtivad päris elus. Nüüd on esinenud need argumente, et aga ma võtsin selle foto avalikus kohast ja ma panin selle avaliku kohta üles, et miks ma ei või, et avalik koht on ja siis tegelikult võib tuua väga lihtsalt paraleeli. Et kui meil on välikohvid, see on avalik koht, sinna võib igaüks igal ajal sisse astuda ja kui ma seda välikohvikus panen võtta oma telefoni või rahakotti kohviku laua peale, siis mööduja ei või minna võtta seda telefoni või rahakotti ja hakata seda kasutama. Tässä samamoodi on interneti pandud infoga, okei, okay, see on avalik koht, aga seda ei tohiks siiski kasutada ilma omaniku loota. Nüüd, need kaasused, mida te siin näete, need on reaalselt asetanud kaasused. Olen ära muutnud toimumise kuupäevad, kellaajad, isikute nimed, et ei oleks võimalik ära tunda, kes, kus ja mida tegi. Teine üsna elementaarne juhtum tehti Joonas Williamson mail.ee e-maili konto ja saadeti kooli üldlihti e-kiri nimetades direktorit spekaali peaks avaldades arvamust, et õppele juhataja peaks töötama sillal prostituudina ja toodi välja külend õpetajate ja personaali meeldijad isikkomadusi üsna ebasensuurse sisuga. Nüüd võrgan korraks selle peale, kui kaua kulub aega selle jaoks, et teha e-maili konto. See võtab maksimaalselt 2 minutit. Et mis te arvate, on see koht, kus te võite siia pole kasti toksida. Mis te arvate, kas selline 2-minutiline konto tegemine ja 5-minutiline kirja toksimine, kas tegemist võiks ole kuriteoga või tegemist on väärteoga? Okei. Okay. Sõltub mõjust. Väga hea vastus. Ja väärtegu. Okei. Okay. Et vaatame, veel kuritegu. No, põhimõtteliselt on kõik variandid välja toodud. Ja tegu võiks siis olla karistusseadustiku paragrahv 157 ülemärgiga 2.
Ja üritades see paragraafi nüüd hästi lihtsalt selgitada, siis teist isikud tuvastavate või tuvastada võimalude isiku annet tema nõusolekut edastamine. Edastamise juures võimalduse või nende kasutamise eest. Ehk siis isikud tuvastavad või tuvastavad võimalud isiku andmed on kõik andmed isiku kohta, mis võimaldavad, et selle isikud tuvastada. Seal hulgas ka isiku foto, nimi, sünniaeg, elukoht, telefoninumber, miks mitte ka meili aadress, ehk siis kõik sellised andmed, mis on täiesti üheselt ainult sellele inimesele. Foto inimeses selja tagant ei ole sellel inimesel unikaalne tunnus, kui tal ei ole just mingisugust tatoveeringut näiteks kaela peal. Ehk siis kui on kasutatud, ütlen tehtud konto Andorra Sepp, kellegi foto on pandud seal selja tagant ja enda foto pandud selja tagant, siis ma ei saa öelda üheselt, et see on minu nimele loodud konto. Eeldatakse muidugi seda, et tegemist on kontoga, mille loomiseks ei ole antud luba. Ja luuad siis teise isikuna esinemise teel, temast teadvalt ebaõige ettekujutus. No see teadvalt ebaõige ettekujutus on ka see, et tema selle konto taga opereerib, tema selle kirju saadab või selle konto veel midagi teeb. Ehk siis selle kontoga peab ka nii aktiivne tegevus toimuma. Ja see on väga meidu koht on see, et kui sellega on tekitatud kahju teise isiku seadusega asjade õigustele või huvidele. Et tihti kirjutatakse avaldus, et kahju tekitatud ei ole. Ja siis oleks see politsei peale suhteliselt pahased, et miks politsei menetlust ei alustata, et näed kulud ja koos siis puudub. Tegelikult siin ei ole ette nähtud seda, et hindate moraalse kahju, minu au jääb nimelt teotatud kahju 50 eurot, vaid see kahju olki välja toodud või tulebki välja tuua avalduses sellega, et on kahjustatud minu au ja head nime, sest isiku au ja isiku hea nimi on kaitstud Eesti Vabariigi põhiseaduse paragrafiga 17. Ja karistatakse rahalise karistuse või kuni 3-aastase vangistusega. See 3-aastane vangistus tähendab seda, et tegemist on kuriteoga. Väga tihti õpetajad ja täiskasvanud inimesed pakuvad just selle tõttu, et see ongi nii lihtne. See meili aadressi või libakonto tegemine võtabki 5 minutit aega, et see ongi väär tegu. Tegelikult seadusandja on ehk näinud siiski selle, et antud tegu on kuritegu sõltumata selle teo mõjust. Teo ja ta mõjutab maksimaalselt siis karistuse suurust. Häkkimine. Ehk tihti teaks politseile kavaldusi, et on toimunud identiteedi vargus, on sisenetud minu Facebooki kontole ja sealt kirju saadetud. Et sinu suurelt välja toodud ja ka punasega pöörna konto kasutamine või häkkimine ei ole identiteedi vargus. Siiski seda häkkimist muudab oluliselt lihtsamaks see, kui te paroolid ära salvestate, kirjutate kuskile paperil, hoiate rahakoti vahel või kasutate üli lihtsalt paroole. Minu enda selline lemmik näide on üks kaaskadett, ajas kui me õppisime politseikoolis. Ja oli selline tore loeng nagu politsei infosüsteemid. Seal räägiti meil üsna pikalt, milline peab olema hea parool ja millised paroolid oleks kasutada, millised paroolid on enam kasutatud ja nii edasi. Saapäeva õhtul tuli see kõrit minu ühika tuppa, viskas mulle oma arvuti laua peale, ütles, et kuule, et ole hea vaat üle. Loobid mingi imelik asja ette ja mis on mingi viiruse saanud. Okei, et sa arvuti sinna kadus uksest välja. Mina vain arvuti tööle. Pani seal esmaselt skännid käima, tuli see samaga vett joostas tagasi, et kuule, ma unustasin sulle parooli öelda. Mõtleb korra, vaatame otsa ja küsin, mis moodi sa ma arutasin sisse said. Tema parooliks oli see sama, parool. Ja ta ei osanud selgitada, mida ta loengu ajal tegi. Ma tean, et ta oli järkpeal. Aga millega ta tegeles, miks ta oma parooliks, parool vettis, miks sa tema otsustada. Olen siia välja toonud ühe sellise reaalselt hea parooli näite. Et kui teil on lapsi, kes näiteks mängivad arvuti mänge, siis oskab teile kindlasti ära seletada loogika, mille järgi tähti asendatakse, ehk milline täht asendatakse millise numbri või sümboliga. See tähtede numbri ja sümboliga asendamine pärineb veel ajas, kui mobiiltelefonid olid klahvidega. Ja
seal ei olnud kas täpitähti üldse, või see täpitähed üsna kaugel ja oluliselt lihtsam oli siis leppida eesti keeles kokku, et täätäht on näiteks 2, öö on 8, üü on y. Ning samuti, kuna need sisestusmeetodid algasid erinevalt, ehk siis mõnel telefonid oli see, et oli võimalik sisestada esimese asjana täht, näiteks klahvi 2 oli ABC ja siis tuli 4, või oli täpselt vastupidi, et kõigelt oli 4 ja siis tuli ABC. Ja siis kulmeski välja see, et osa tähti asendati, näiteks A tähe asemel toksiti lihtsalt 2, et mitte pikalt toksida. Ja siin selle parooli juures väga palju ei ole vaja tegelikult meelde jätta. Mart Mägi, A täht on asendatud 4, Ä täht numbriga 2. Nende ees ja pärjale nime, noh, ma arvan, meist ei pea keegi vast väga palju pingutama, et see meelde jääks. Siin vahel on pandud punkt ja see punkt tuleks meelde jätta. Siis 85-24-01 sünni aasta, 85-24 sünni päev, 01 sünningu ning üüümärk. Ja see üüümärk tuleb kindlasti meelde jätta. Ja meelde tuleks jätta, mis numbrit te kasutasite. Siia võib panna ainult oma näiteks sünnipäeva sünnikuu, ainult sünni aasta või see sünni aasta sünnikuu ja sünnipäev järgi igate pidi mängida. Punkti ja üüümärgi asemel võib kasutada üks kõik milliseid märke. Ehk siis seda parooli põhimõtteliselt ei ole võimalik ära arvata, seda parooli ei ole võimalik ka enam levinud ründe meetoditega automaatselt ära mõistatada, kuna ei tea keegi, mis märke te olete vahel kasutanud ja kas nii millised tähti te olete asendanud. Nüüd häkkimine iseenesest on siis karistatav jällegi karistusseaduste paragrahv 217 järgi ehk arvutisüsteemile ebaseaduslik juurdepääsu hankimine. Ja karistusena on ette nähtud kuni 3 aastat vangekaristust. Ehk siis tegemist on jällegi kuriteoga. Ja miks ma siin just rõhutan seda kuritegu, väärtegu, et asja mõte on selles, et noored ei mõtle võib-olla kõige rohkem selle peale, et mingi sellise teo toimepanekuga panevad tegelikult toime üsna raske õigusrikkumise. Sisuliselt tähendab see seda, et kui keegi 14-15 aastane võtab, läheb oma klassivenna Facebooki kontosse sisse, vahetab see parooli ära, võtab see konto üle, hakkab ise see kontot toimetama, see klassivend, kelle kohtab ülevõttiste kavalduse ning politseetab seda menetlema, jõuab teotoimepanijani välja ja saadab materjalid lõpus kohtusse, kohus mõistab ükskõik millise kolguse kasse rahaline karistus, siis tegelikult see noorel on all juba märk, et on toimepanud kuriteo. Ning kui see noor näiteks peaks tahtnud kunagi politseinikuks saada, siis tahtlikult toime pandud kuritegu välistab töö politseipiirivalve ametis. Samamoodi ka kaitsepolitseiametis. Kui see noor on 17-aastane, siis see mõju on natukene ka pikem, nimelt selle aja jooksul, mis kulub, et see karistus kanduks karistusregistri arhiivi, ei saada asuda tööle ka avaliku sektorisse. Ehk siis mõneks ajaks on igasugune töövõimalus riigi teenistuses välistatud. Nüüd teine tore teema nagu pedofiili. Et ei pea seda peenikest teksti lugema, ma teen sellest lühikokkuvõtte, kes soovib, et muidugi samal ajal lugeda. Põhimõtteliselt keegi meesterahvas nimetades ennast Ennuks, Ruudiks, Sanderiks, Silveriks ja edasi otsis sotsiaalmeedia kanalites 11-13-aastased meidusid. Ja tegi nendele kõigile ettepaneku, et tavai, teed endast paar alaste pilti või aluspesus pilti ja saadad nüüd mulle, ma kannan sulle teatud summa solle. Soll on rate.ee keskkonnavaluuta, mida on võimalik ka reidis kanda üle oma isiklikule arvele, ehk siis vahetada päris raha vastu.
Kui noorel seda veidi kontot ei olnud, siis pakkus ta ka reaalset rahasummat, seal kuskil 50-100 eurot, lihtsalt aluspesus piltide eest. Ohreid oli selle lennul, kui ma nüüd õigesti mäletan, kuskil 16. Sest 16. Ohrist üks julges pöörduda politseisse ja tema tegi seda sellel hetkel, kui tal paluti näpp tuppa toppida. Sinna maani oli temast kõik normaalne. Aluspesuspildid, alasti veebikava märastantsimine, tugeelundite silitamine. Sinna maani oli kõik 12-aastase tütarvad seaks normaalsese piires aksepteeritav. Miks see piir nagu seal maal ette tuli, ma ei oska seda mitte kuidagi moodi kommenteerida. Ja muidugi probleem oli ka selles, et saades nüüd selle aluspesus pildi raha, need tütarlapsed loomulikult ei saanud, vaid enn sai vahendi, millega need tütarlastel siis järjest enamalt materjali välja pressida. Ja miks see materjali välja pressimine või sellise materjali hankimine võiks ühele mehele huvi pakkuda? Esiteks, korraliku lapspornograafilise teose eest küsitakse mustal turul kuskil 600-800 eurot. Ehk kui on võimalik müüa, siis on võimalik selle inimesel reaalselt ka üsna korralikult teenida. Õnneks see teenimine on tänapäeval muudetud üsna keeruliseks raskeks, ehk siis tegemist elevõige tuusama äriga. Küll aga, kui inimene suudab ennast teatud ringkondades tõestada kui tootjat, kui inimest, kellel on ligipääs või võim mingisuguse alaealise üle, lapse üle ja tal on võimalik sest lapsest toota erootilist ja pornograafilist materjali ja seda internetis levitada, saab ise ligipääsu järjest formimale sisule. Ehk siis need põrandaalused keskkonnad on üles ehitatud hierarkiliselt, on selline kõige madalam tase, kes näebki kõige lihtlabasemat pildi materjali ja on ka nii-öelda tootja tase, kelle on ligipääs kõigele. Neid nii-öelda teoseid on võimalik vahetada, hüüa ja nii edasi. Ja siit liigume edasi juba ühe toreda fotogalerii juurde, mis oli üleval ühes Venemaa pildiportaalis. Siin on põhimõtteliselt äkki oli kuskil 30-40 galeriid, mille pealkirjad on Young Girls from Estonia. Ja kokku oli siin praktiliselt 6000 pilti noortest Eesti neidudest. Vanuses arvan, et kuskil 11 kuni seal 21. Nüüd, kui me oleksime, istuksime praegu reaalselt füüsiliselt koos, ma paluks teile arvata, mis fotod seal olid. Reeglina pakutakse, et seal oli lapsporno või siis alasti pildid. Ei, põhimõtteliselt ei olnud alasti pildidega, põhimõtteliselt olnud lapspornoga. Kõik need pildid olid noorte enda tehtud, ehk siis selfid. Peeglies, näe, enne ostis me uued russikud. Peaks see pilt, lükatakse Facebooki ülesse. Või siis minnakse ilusal suvepäeval randa, lisatakse pikali, siis tehakse millegipärast nendas pilt bikiinides. Vaatakse Facebooki mina päevitamas. Ja see konkreetne kodanik, kes siin galeriid ülesse laadis, käiski mööda Kreeti, Facebooki, otsis Eesti neidusid ja ka Eesti kutte ja koolis pildid alla ja laadis ülesse. Õnneks Venemaa pani selle lehekülje kinni. Ja nüüd siin kõrval on selline väike pildike jäämäest. Ja on see jäämägi jaotatud kaheks. Nagu me teame, kõik jäämäe suurem osa peitab vee all. Jäämäe veepealne osa on nii-öelda visible web, ehk siis see internet, kus me praegu viibime, üle mille me suhtame, ehk iga ühel on võimalik siia põhimõtteliselt sisse tulla. Kuulata, vaadata, kaasa rääkida. Samamoodi on siin ülal igasugused Gmailid, Facebookid, muud sellised lehed. Siin allpool võiks olla näiteks firmade sisevõrgud,
Oodan, et sa punast äpikest ikka näete, muidu ma vist räägin üsna sellist segast juttu. On erinevad firmade võrgud, näiteks ka, ütleme, siin võiks olla kuski politseivõrk ja muud selliste riigiasutuste võrgud, kuhu sissepääseks peaks olema juba kas siis füüsiliselt viibima võrgus või omama mingisugust kaugligipääs õigust. Siin päris all on just nimelt need pedofiilide pesad on mustad turud. No, siin mustad turud on näiteks osta narkootikume ja seda mitte grammidega, vaid kilodega või tonnidega. Ühe sellise kanali panid Ameerika võimud õnneks kinni. Üsna palju on pandud siit alt kinni ka just eelkirjeldatud sellise pedofiilide lehegi, kus toimuski failivahetus, kus toimus materjalide müük. Ja siin all põhjas üks enne kaasus mõned aastat tagasi, kus politsei poole pöördus 19-aastane neiu. Ja tema sai kirja mees kodanikult, kes andis tuleb valida. Tegime saatis kirja, kirja siis oli üsna lühike konkreetne. Näe, siin on sinu pornode tüüt. Ja nüüd ole hea, kolm valiku võimalust. Kas 1000 eurot me arveldes arvele, ajapildine pildiseeria, sellest, kus sa oled esimese pildiga riides, hoiad silt enda nime, elukoha, sünniaja ja e-maili aadressiga ning viimane pild see, kus ennast rahuldad. Ülejäänud vahepeal on kõik sinu enda otsustada, pildil pead olema sina. Või variant number 3, lepi tõsiasjaga, ma saadan see video sinu sõpradele. See video oli sest samast 19-aastases neius tehtud ajal, kui ta tegelikult oli 12-aastane. Ja kujutas teda aluspesus tantsimas. See inimene, kes selle video 7 aastat tagasi tegi, oli saanud karistada viibinud vanglas ja see video oli tegelikult tema arvutest ära kustutatud. Küll aga oli selle video nimeks pandud Mari 12 from Estonia, ehk siis 12-aastane Mari Eestist. Selle konkreetse neiukese õnnetuseks oli ta naturaalne punapea, mida Eestis on üsna vähe. Ja kui see video tehti, tehti ta siin, jääme tippus ehk Visible Babies, siin ta natuke aga ka ringles erinevates failivahetes võrgustikes, aga ta oli jõudnud kukkuda ka siia. Täiesti jäänud põhja ja üks teine Eesti mees leidis selle sealt. Võttis lahti reidi ja hakkas seda otsima 12 plus 7, 19 aastased marisid. Leidis ta neid kolm tükki, kaks neiukest ütlesid, et kui mees sõida seenel, mina siis videos ei ole. Ja leidis üles ka selle õige tüdruku. Ning see õige tüdruk pöördus nad uuesti jälle politsei poole. Ja ütles ka, et ma ütlesin mehele, et ma olen politsisse, aga tunnud, et Eesti politsei saab mitte midagi teha. Tegelikult ära eksis natukene, oli ta vahepeal asunud elama USA-sse ja koostas USA kolleegidega viibib hetkel seal Ameerika vangas. Ja vabanemist ootab teda veel 5 aastat kriminaalhooldust. Aga mõeldan korraks just sellele protsessile, et 12-aastane tee üks video, okei, teen video tantsin, olen alus pesus ja üks hetk, 7 aastat hiljem, sa tead juba, et selle video autor on karistus, sa tead, et see video on kustutatud, aga 7 aastat hiljem mõjub see video siit uuesti pinnale ja hakkab see elus siin uuesti kummitama. Et ma arvan, et see on üsna ebameeldine, mis tegelikult keegi ei tahaks ja olukorda ohtuna sattuda. Paraku noored ei mõista selle väikese teo tõsidust. Et oli üks selline juhtum, kus politsiisse pöördus neiu väites, et teda ähvardatakse, tema pressitakse alasti pilte välja ja ta tahab, et politsei selle inimest karistaks. Kui selles asjas reaalselt süveneda, tegemist oli 17-aastase neiuga. Ja sellesse süveneda, siis palusime esimese asjana selle vestlus, kus temalt alasti pilte välja pressitakse. See vestlus nägi välja selline, et nii-öelda välja pressi ja küsib, pere, kuidas sul koolis läks? Tõruk vastab, hästi, nii-öelda välja pressi ja ole saada mulle palun endast üks pilt talust pesus, mul on halb tuju. Neiuke vastab, ei, äkki täna siiski mitte. Välja pressi kirjutab, ainult üks, mul tõesti halb tuju ja neiuke vastab, okei, et tegelikult
välja pressimist kui sellist siin ei olnud. 17 aasta neiu peaks juba ise teadma, mida ta teeb. Ja seadusjärgi ei saa ka seda meest koristada, kuna alajaalisest, ehk siis vanus 14 kuni 17 on keelatud üksnes pornograafilise materjali tootmine. Nooremas kui 14 aastasest ei tohi toota pornograafilist ja erootilist materjali. Nüüd selle pedofiilide teema jätkuks ja ka tänases viimastes slaidiks. Mis on suurimaks ohuks? Kõige suuremaks ohuks internetis on kasutaja ise. Ja ma arvan, et järgmine slaid tegelikult demonstreerib seda üsna korralikult. Ütlen kohe ära, ma ei ole seal mitte midagi ise genereerinud, ma ei ole seda välja mõelnud. Tegemist on reaalsete postitustega ühest reaalsest Facebooki grupist. Esimene postitus. Otsin keppi imulis 10-13 aastast poistlidi tulukuid. Mullimeetrit on 16,5. Alla T-korvi ei sobi. Horny as fuck. Autoriks 13-aastane poiss. Kirjutab 12-aastane poiss. Tutvuks tüdrukutega, kellel meedib vilbed asju teha. Kirjutage. Siis kirjutab 15-aastane poiss, kes paneb kogemata toime ka kuriteo. Sooviks tutvuda neiuga, kes on pandav, aga veel panemata. Eeldatav panuses kuni 12. Kooruse või võid koju jätta. Kirjutab 10-aastane neiu. Olen 10. Tahaks poissi, kes oleks ka 10. Poiss võiks olla igalt poolt sile. Siis saab teda katsuda. Mulle ei meedi karvase mehed, elan Pärnus. Sama tüdruk, no ta vai, kes on nõus voodikaaslaseks hakkama, kuni 10. Ja siis oli viis 11-aastane poiss. Tere, otsin suhu võitjad, on keegi huvitatud. Mis te ise arvate, need on absoluutselt potentsiaalsed ohvrid pedofiilidele. Et selle toreda slaidiga lõpetaks ja kui kellegi on küsimusi, siis kirjutage chati või jututoa aknasse. Kui küsimus ei ole, siis minu meili aadress on andara.sepp@politsei.ee. Kui tekib küsimusi, võite julgelt kirjutada. Veebikonstaablite kontaktid on leitavad politsei.ee koduleheküljel pealt. Sealt saate meie Facebooki kontakt kätte, võite ka sinna kirjutada. Saad on olemas meili aadressid, võite sinna kirjutada. Ja kas midagi, kui tänan kuulamast.